aga mida mina kasutan, üks suur maailm on see, et siin saab erinevad helisid tekitada. Näiteks, kui teil on muusikaline kujundus, ehk siis, kui teil on mingi etendus, te räägite muinasjutu, te räägite ükskõik luuletust, kõik selline sõnaline, mille toetamiseks või ilmestamiseks saaks pilli kasutada, siis kannel on üks väga ideaalne pill. Sellepärast, et kõik, mis sa teed, siin on õige. Kõik helid, mis sa tõmmad, kõik on väga ilus ja kui seda pilli liigutada, et me saame kohe luua sellise helide maail. Teeme nii, et proovime kõik koos lihtsalt. Pill on nii käes, kui teil mugavalt tundub praegult. Ma ei praegult ei... Ja teeme sellise harvalt tõmmatavad helid. Et ärme pane niimisi tuure ei tõmba, aga lihtsalt tekitame sellise helipildi. Lihtsalt. Ja kui te liigutate pilli, siis see heli hakkab teistmoodi. Üksinda teistega koos, et juba selline, mis sa tõmbad, on väikese, on vihm, et siin saab igasugust imiteerida. Siis on see, et saate pilli koputada läbi, et lastega on ka hea, et hakata alguses, et vaata, mis helisid siis saab. Või siis, kui ta on pealt, saab ka niimoodi siit pealt trummina kasust. Et või siit tagant, et kuidas see kõlab, kuidas see puu kõlab. Et kõike seda ühe pilliga saab nii palju ära teha, siis näiteks kõigil, kellel on auk siin keskel, saab teha tuul. Te peate puhuma sinna viimsi sisse, siis tekib nagu selline. See kandle keeled lähevad nagu lefik moodi lähevad lahti, et siin, kus nad on siin kande pulga juures, keelte pulga juures, kui siia niimisi lüüa niimisi, siis sa saad nagu kõigile keeltele, see on nagu sa lööd tulisele triikrauale kergelt, sa saad ka sellise helilaigu, oleneb kuhu sa lööd, kas sa lööd üles poole või alla poole. Ja jälle liigutada, et selline... Et eestad on kasutanud just, kui räägivad mingit muinasjutu ja siis näed isegi, kui sa kas ühte keelt tõmbad. Juba see annab sellise, noh, see on nagu meditatsioonis või kui sa tahad millegile keskenduda, siis hästi haitab, kui mingisugune üks heli on, mille sa keskendud. Ja samamoodi ma olen luulakavas kasutanud niimoodi, et ma tõmman ainult ühte keelt, see üks juba ühe keele tõmmamine, siis ma tegin seda küll poognaga. Võtan järgmine kord poogn kaasa. Siis... Sul ei ole midagi rohkem vaja. Et see on see pool, mida saab kandega teha, muusikaline kujundus. Kuidas te saate seda pilli väga mitmekesiselt. Et täiesti uurige, vaadake, mis mõtted teil tulevad. Jah.